UMzantsi Afrika ujongene nomsinga wesithathu wolosuleleko intsholongwane ye-corona yaye iinkcukacha-manani zibonisa ukuba liyakhula inani lolosuleleko kubantwana abancinci abangaphantsi konyaka ubudala nakwabo abaneminyaka eli-15 ukuya kwi-19 ubudala. Kodwa nangona kunjalo, iimpawu kuthiwa azixhalabisi kakhulu kubo xa kuthelekiswa nabantu abadala. COVID in children tends to be much milder compared to adults. And that's why you see that although the cases are only 5.5 times lower than in adults, the admissions are 13 times. That means most of the children that get COVID or test positive for COVID have mild symptoms that don't require them to be in hospital. Kodwa nangona kunjalo liyaxhalabisa inani lokusweleka kwabantwana ngenxa yale ntsholongwane. Sithetha nje bayi-146 abantwana abaneminyaka eyi-15 ukuya kweyi-19 esele beswelekile yile ntsholongwane, ngelixa beyi-125 abangaphantsi konyaka ngobudala esele beswelekile. Abantwana abanezinye izigulo ngabona abasemngciphekweni, ngakumbi abo bazalwe phambi kwexesha. Children with underlying conditions are more likely to die when they have COVID. Because what we see in the report, we don't have data on all the children that were admitted and what their, we don't have data on all the status of the underlying conditions for all the children that were admitted or died. But for those that we have data for, about 60% of those children had one or more underlying conditions. Ukanti kuhlatywe ikhwelo kubazali ukuba babanonophele abantwana baqinisekise ukuba bakhuselekile. Kukho inkxalabo ke nanjengoko sele zivaliwe okwethutyana ezinye izikolo ngenxa yokukhula kwamanani olosuleleko.